С Aярbook чтение стало еще доступнее. Слушайте аудиокниги, скачивайте все заранее для чтения без интернета. Интуитивный интерфейс, широкие возможности выбора настроек, книги на русском, якутском, а также языках коренных народов Севера. Аярбук. Эҕэрдэ Сахам сирэ, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Дьэ күндү доҕоттор, эһигини бука барыгытын бу саҥа айар сезон саҕаламмытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна күндү көрөөччүлэрбит бу бириэмэҕэ республика улахан аҥара биһиги ханаалбытыгар саха телевидениетигэр холбонон олороро булуй диэн олох бүтэйдии сэрэйэбит уонна ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Иннэйэн тураммыт өркөн өй оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Ото күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ бүгүҥҥэттэн ылата эһиги өркөн өй биэрии саҥа биэриилэрин көрүөххүт. Бу сайын устата эһиги дьэ бу социальнай ситимҥэ YouTube каналга дьэ эһиги көрдүгүт хатылааһыннары уонна оттон этэргэ дылы киһи умнан да кибиһэр эбит. Онон хатылаан көрдөххө эмиэ элбэҕи хайдара ханаан ахтан кэлэҕит сөп. Арый да күһүн буолла, ичигэстик таҥныҥ, дьаҥнааман ыалдьымаҥ, харысана сылдьыҥ, миэхэ арый да кыратык ити күөмэйбэр биллэр, ол гынан баран эһигини кытта көрүстэхпинэ барыта үчүгэй буола хаалааччы. Оонньуубут быраабылата олох хаһан даҕаны уларыйбат. Ол курдук уопсайа 15 ыйытыы бар, онтон биэһэ чэпчэки, онтон өссө биэһэ орто ыйытыылар уонна олох аһара элбэҕи билэр буоллаххына биэс кыһыл көмүс мэтээл уустук ыйытыктарыгар эппиэттиэххит. Уонна оттон кыайыылаахтарбыт бу телесезон түмүктэнэригэр, ол эбэтэр саас, дьэ бу ыам ыйыгар дуу эбэтэр бэс ыйыгар дуу дьэ бүтэһик биэриилэргэ онно финалга кэлэннэр күөн көрсөннөр дьэ уу харчынан улахан суумаҕа дьэ киирсэллэр. Бу ааспыт ааспыт телесезоҥҥа биһиэхэ убайдыы балыс ол курдук Татьяна Колесова уонна Евгений Николаев кыайан тураллар. Онон биһи көрөөччүлэрбит наһаа үөрбүттэрэ, эҕэрдэлээбиттэрэ. Онуттан күнү көрөөччүбүт ханата быт. Биһиэхэ бу өркүн өй оонньууга бу харчынан наҕараадаламмыт бирииһи ылбыт кыайыылаахтарбыт салгыы оонньооботтор. Тэптэ. Онон дьэ атын биһиги эми өркүн өйдөөхтөрбүтүн республика үрдүнэн күүтэбит. Уна оттон эһиги иннигитигэр биһи электронный почтабыт сурулдан турар. Оннуттан баһаалса бэйэҕит сайаапкаларгытын хаалларыҥ. Оны эркин өйгө кэлэн кыттыҥ, сэргэхсийиҥ, эбии билиитэ ылыныҥ, уонна өссө бэйэҕит билиигитинэн хаччыта сүүйэн барыҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Сөп диэн турабыт биһиги бүгүҥҥү өркүн өй оонньуубутун саҕалыаҕыҥ иннэ диэн туран бастакы кытыылаахтарбытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Дьэрэ. Баһалыста. Дьэрэ. Үтүө киһи булуктун. Наһаа үчүгэй биһиги ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ республика бары улахан кинотеатрдарыгар дьэ кандидат диэн саҥа киинэ буола хан турар. Ровно бу быыбардар иннилэринэ хаҕаламмыта. Киинэ режиссера Дмитрий Шадрин, ол битэр норуокка биллэринэн Шандор. Дьонун бүгүн биһиэхэ бу кандидат киинэ кыттыылаахтара артыыстар, эдэр блогердар, вайнердар, чэрэ биллэр, эһиги билэр дьоҥҥут биһиэхэ ыалдьыттыыларынан баһаалыста. Олорунан кибиһин Рая уонна Володя. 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 Онон өссө төгүл эҕэрдэ. Долгуйаҕыт? Долгуйа. Олох халыбыран нэһиил олорор. Нэһиил димин эһигини олох олох аһынааларгар олох экзамеҥҥа кэлэн эрэ курдуктар хэп олох хайдаҕай Володя тэн наһаа элбэх сурутааччылааххын социальнай ситимнэргэ эгин онон наһаа долгуйбатын булуй хим би долгуйаҕын да. Онтон элбэх көрөөччүм онтон социальнай ситимнэргэ суруйар бүгүн эйиэхэ ыалдьыахпыт диэн эйигинниин тэҥҥэ бу передачаҕа оттон кыттыахпыт диэн экран өҥүө көрөн олордорго итии тэлэннээх эҕэрдэ кэллим диэн курдук ол гынан баран төһөннөн элбэх киһи көрүдэҕин оччонон ордук долгутуулаах буолар диэн саныыбын. Ол иһин үс бүк, түөрт бүк. төгүл долгуйан олоробун. Аха, сөп онон дьэ эһиникте Владимир Дормидонтов уонна Раиса Прокопьева. Чэрэ Рая, эйини миэхэ эҕэрдэлиибит туох онуннаах холор дьэ киинэҕэ уһуллаҕын. Сөп, аха, салгыы өссө туох онуннааханы Эйиэхэ бу хайын хайдах аастай? Бу хайыныттан өр сылларга уһуллубакка гынан бараммын детсадка детсадтар детсад аяр айар бөлөх 2014 сыллаахха таптал диэн кино оонньообутум. Онтон быйыл сайын быйыл саас Шандордаах Вова реллер онно проект бар диллер хэп. Ана улаана беременна кыыс оруола Маша диэн буолаан диир. Абаан ойоҕо буолаан диир. Чэ хэп диэн буолланы сөбүлэстим. Аны үлэлии сылдьабын. Аны улаан үчүгэй баайтык начальство миэхэ оннук кыра уоппуска оҥорон биэрбиттэрэ. Ол иһин үчүгэй баайтык уһулуннум. Уну сайыммын үчүгэй баайтык атаардым. Бэйэҥ кырдык билиһиннэрэ хайа улуусын төрүттээххиний? Мин бэйэм Мээх Хаҥалас Наахаратыттан уонна Наахара төрөппүттэрим Наахаралар. Онтон буллаҕына бэйэм Майаҕа улааппытым. Сөп оттон Володяны биһи билэбит, кини Сунтаартан төрүттээх. Сунтаартан. Хадан нэһилиэгэ. Онуттан Володяны бу артыыс буола иликкине оҕо сылдьаҥ наһаа биллэр оттон хомусчут этин дии. Хомускун билигин тардаҕын туһуохту эбэтэр ол дьарыккынан дьарыктанаҕын туһуохту? Кэнники бу тон кистээбэккэ эттэххэ, кэнники бу тас дойдуга гастролу барыктаахпын сотору кэминэн. Бу хыл холобура киинэҕэ анаатым 2023 сылын бу хылга иккис премьерам буолар. Бу иннигэр почти ко все диэн Иларион Яковлев хартыынатыгар уһуллубутум, кылаан оруолу оонньообутум. Онтон бу билигин кандидат диэн киинэҕэ артыыс уонна продюсер быһыытынан үлэлии сылдьабын. Онон 2023 сылым сүрдээх таһаарыылаахтык киинэ өттүтүгэр барда. Онтон 2024 тылбын онтон айыларым этэн тыынан биэрдэхтэринэн онтон баар ырыаҕа, музыкаҕа, хомуска барыам диэн бигэ тура хараллаахпын. Чэ, эдэрдэргэ эһиэхэ олох ситиһиилэри баҕарабыт айар үлэҕитигэр. Уонна та күндү көрөөччүлэрбит санатабыт кандидат диэн киинэ наһаа үчүгэй биир бэйэм илэ харахпынан көрөн астынан олоробун. Онуттан эһи эмиэ хайаан даҕаны сылдьыҥ. Онуттан бу киинэ хайдах эрэ киинэ бүтэһигэр ити Михаил Борисовы көрдөрөн ыллылар дии. Кэскил биһи бары хөбүлүүр артыыспытын. Хомойуох иһин кини биһи ортобутугар суох. Ити киниэхэ ананна быһылаахта. Тын кандидат диэн хаттыына холобура детсад айар бөлөх уон ахсыс киинэтэ буолар. Онно бу биһиги продюсердар, артыыстар хамаандалара бары уопсай сүбэннэн бу киинэни Оттон коллегабытыгар, доҕорбутугар Михаил Борисовка аныыбыт диэн буолбута. Уонна оттон хайаатар даҕаны иһин биир биһиги артыыспыт, биһиги Мишкабыт дииллэр убайдарбыт. Холобура, мин биир бэйэм билсибэтэҕим. Ол гынан баран син биир кини айар үлэтин сүрдээн диэн сүгүрүйэбин буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына ол убайдарым этэллэр Мишкабыт иһин биир баар, наар баар, киинэҕэ эмиэ баар диэн оттон иһин биир киллэрэн биэрбиппит. Онтон хаамай кэрэхсэбиллээҕэ диэн бу киинэҕэ Михаил Борисов оҕолоро оонньууллар. Сандаара уонна Саяна уонна Сарыал. Сарыал. Мин оҕолорум. Эн оҕолоргун. Биһи киинэҕэ Раялыын биргэ төрөөбүттэр. Биргэ төрөөбүттэр. Баанда буолан бүгүн кэллибит. Сөп сөп. Биргэ төрөөбүттэр. Биргэ төрөөбүттэр. Онно киинэҕэ биргэ төрөөбүттэр диэтигит. Сөп, онон дьэ норуокка то кэскил диэн аатынан биллэр Михаил Борисов оҕолоро чоҕун ити киинэҕэ уһулуннулар диэтигит. Сөп, дьонун баран көрүҥ диэн биһиги өссө төгүл сүбэлиибит. Ини диэн тураммыт биһиги оттон өркөн өйбүтүн экзамеммытын хаҕалыыбыт этэ. Кытаатыҥ эһиэхэ ситиилэри баҕарабыт сөп. Хаамы сүрүнэ диэн маннык диэн. Эһиэхэ икки көмө бар. Бииргит тирэх көмө диэн, ол эбэтэр право на ошибку диэн нучалыы. Оны бииргит биэһэн биэһэн диэн. Ол эбэтэр хаалан хаалар иккиттэн сөптөөҕүн талаҕын. Сөп да? Чэ, салгыы хайаан иһиэхпит биллэн турар. Уоппуска кэннэ уларыйыы тэлэрии бөҕөбүт бэйэбит даҕаны аһаатар били уһун өрөбүлү быһа отто биллэн турар үрүҥ илгэҕэ аһаан диэбит курдук ола уойан эһэп аны аһаатар көстүүмүтүн химчисткай биэрбиппит тардан хаалбыт диэн чэһэп чэйнэйэн тураммыт оонньуутун саҕалыаххайын. Бронза мэтээл. Ол эбэтэр чэпчэки ыйытыылар. Биэс ыйытыыга эппиэттиэхтээххит. Чэрэ күһүнү таптаан, кэрэхсээн хайдах ааттыыллар? Дьэ билигин биһиэхэ наһаа үчүгэй күһүн буола турар да. Онуоха дьэрэ күһүнү таптаан, кэрэхсээн хайдах ааттыыллар? Эһинигитигэр варианнар бааллар. Кырыа күһүн дииллэр дуу, көмүс күһүн дииллэр дуу, самаан күһүн дииллэр дуу, сандал күһүн дииллэр дуу. Баһаалыста дьэрэ. Көмүс. Көмүс күн. Биһиэхэ манна баһаалыста көрдөрүҥ эрэ мониторга. Сөп. Көмүс күһүн диэчилэр. Били оскуолаҕа дьон ярмаркабытын көмүс күһүн диэн ааттааччылар. Ол иһин мин ханаабар көмүс күһүн буолаа Ото бу самаан диэн сайын кырыы. А, бу куйба. Бу куйба. Сандал диэн саас, ото көмүс диэн күһүн. Кырыы күһүн, самаан сайын. Сандал саас. Сандал саас, көмүс күһүн. Б. Сеп. Чона көмөйүн тухамаккыт. Киде кирээт көмөннөн туаналлар. Көмүс күһүн дииллэр. Бастакына ахара небитче диир. Көмүс күһүн диэни ыллыбыт, оны де көрүөх кайын сөптөөх хоруйа бүттү сыа бүттү. Самый сөп эҕэрдэлиибит. Дьэ, биир баар, аны иккис ыйытыбытыгар киирэбит. Дьэрэ, Сахабыт сиригэр ханнык көтөр кыстыы хаалар? Дьэ, билигин көтөрдөр дьэ соҕуруу көтөн ахан эрдэхтэр. Ото дьэ ханнык көтөр кыстыы хаалар? Эһинигитигэр маннык варианнар баалар. Кэҕэ, элиэ, туруйа, барабыай. Битти, битти. А так, кэҕэ, кэҕэ точно хаалбат. Турей явно көтөр. Турей явно хоох. Воробей элиэ. Элиэ диэн улахан батта. Элиэ, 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 воробей. Ну, хадара воробей диэн билик төһө кыһыл батта. Эти снегир диэн буолта. Аччаан бар снег киинге. Барабый диэн воробей. А, да. Воробейдер кэллилэр диэчилэр диэ. Воробей. Элиэ буолла скорее. Элиэ быһылаахты. Тоха элиэһин Кыһын олох Ачча воробей да. Хотя бы мен маннык биле кыһын көтө дьарын көрөөчүм хуа. Кими? Элиэни. Скорее всего барабый ду. Да. Тугуйду. Токуйда хажа. Кэҕэ точно вот. Кэҕэ сайын кэлэр. Кирде киирээт. Отон барабый диэхэ. Наһаа нежно. Да, барабый диэхэ. Үллэн олорор буолуохтара буолуо. Үллэн олорор. Төп Это кыһыл түстээхтэр буолар. Барабый. Да. Барабый. Ка, барабый. Барабый диэтит да? Сөп. Оттон кэҕэ? Кэҕэ диэн қадыр биле сайыҥҥы сайын кэлэригэрин тоһулур балаат. Кэҕэ Кэҕэ диэчилэр диэ. Онон эһи вариаңыт? Барабый. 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 Чэ, барабый диэн ыллыбыт. Ото кэҕэ диэн биһыллыбыт бүттэ барабый диэтигитчи. Рай отон кэҕэ диэн баҕар кыстыыра буолуо, ол кини хаҥарара эрэ саас буолуо. Кыһыны бу хаҥарбакка олорон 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 баран. Это наһаа. Бастакы же вопроска. Кыһыны быһа дайааламма олорбот не. Это наһаа. Барахсан. Отону кини утуран була маннык аха. Чэ, ыллыбыт барабый диэн буолла. Көрүөххэ сөп сыыһа дуу? Каттар албыттар да. Ай, кой. Сөп. Онон дьэ хаамы хөпкө. Эпиэтээти дьэ күндү күрэшүрбүт. Билигин оттон кылгас эмиэ тохтобул кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Биһигини бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги өркөн өй биэриини көрө олороҕут. Биһиги оттон биэриибит арахсыспат доҕоро Семен Андреевич Новгородов атынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онон ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги олох кинигэни ааҕын, кинигэ билии төрдө буоларын хаһан да умнумаҥ. Сөп оттон дьэ бу угуйукка тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ биһиэхэ Владимир Дормидонтов, уонна Раиса Прокопьева дьэ сахабыт сиригэр ханнык көтөр кыстыы хаалар диэҥҥэ барабыай диэн сөптөөх хоруйу биэрдилэр. Оттон барабыай барахсата кыдьы биһиэхэ манна куораппытыгар да элбэхтэр, улууска да элбэхтэр, кыдьы кырачаан чыычаахтар уонна дьиктитэ баар кинилэр хаампаттар, куруук ойо ыстаҥалыы сылдьаллар. Аны онтуктарыгар была маннык үһүйээн номох баар эбит. Ол курдук, дьэ бу Библияҕа этиллэринэн, дьэ Иисус Христоһу туталлар. Бу Иисус Христоһу тутаары гыналлар, ону кинини кистииллэр. Ону дьэ ол кини тута кэлбиттэригэр чыычаахтар барабыайдар хирдээн биэрэллэр. Иисус Христос ханна саҕынстарын. Онно таҥара кыыһырар уонна ол чыычаахтар атахтарын көстүбэт кыыһынан баайан кэбиһэр. Онто да кинилэр хаампат буолбуттар диэн инник үһүйээн бар. Хөп да. Сөп. Чэрэ, бу күннэргэ Сахабыт сирин бары бу кинотеатрдарыгар кандидат диэн киинэ буола турар. Онуохаттан ол киинэҕэ бу бүгүҥҥү биһиги кыттааччыларбыт кытталлар, оонньууллар. Сөп, онуттан бу киинэҕэ үчүгэй диэн өссө биһиги бу комедия жанрыгар уһуллар оонньуур биһиги биллэр-көстөр знаковай артыыстарбыт бары кэриэтэ көстөллөр, бэйлэрэ оруоллаахтар батта дьэ. Наһаа үчүгэй дьэ. Онно киһи барыта дьэ мотокуону да көрүөххэ сөп диэбит курдук, онно дьэ Зина Леханы да көрөҕүн диэбит курдук, Марусаны да көрөҕүн диэбит курдук. Наһаа үчүгэй мин биир бэйэм холобур наһаа сөбүлээбитим, онон күндү көрөөччүлэрбит дьэ бэйэҕит эмиэ көрөрүҥ. Сөп. Салгыы дьэ быыбарбыт бүппүтэ. Наһаа үчүгдүк түмүктэннэ. Ол гынан барыбыт баҕабыт курдук түмүктэннэ. Онуоха маннык ыйытыылаахпыт. Бу терминнэртэн хайалара быыбарга сыһыана суоҕуй? Көрүҥ эрэ иһиннигитер терминнэр бааллар. Кандидат, бюллетень, декларация, урна. Хайата быыбарга Декларация? сыһыана суоҕуй? Холобур, кандидат диэн бэйэтэ турунар киһи. Бюллетень буоллаан биһиги талар туохпут, оны урна угабыт диэбит. Онтон декларация диэн олаҕатын. Декларация отчет. Да? Үчүгдүк тууда буккуйбатыгыт да олор. Олох. Хайалара быыбарга сыһыана суоҕуй? Бу терминнэртэн хайалара быыбарга сыһыана суоҕуй? Ха, декларация. Декларация диэн кумааҕы өттүгэр А то декларация обычно уже били депутат ең болман декларация, госслужба декларация түһэрэлэр батта. Төһө ким төһө маннык. Төһөнү өдөрбүттерин отчеттулар батта. Төчөтүөр көмөгүн туһамаккыт, тирэх көмөнүн право на ошибку ин. Отон наха урнаны урнаттан бар быта жинякти. Ото урна бар. Термин бодак теманар бул бодак кирбет бодак болар. Абкулоққа. Декларация. Декларация, декларация. Билим кулан керемер. Или бар быыбарга кытары декларациялар олар. Дьэрэ бу бу кыдьык аха. Быыбар дыбар декларацияны агыктаан им булу. Хим беттен проверканы ахам ба. Абкулоққа. Итак, мейим. Ото декларацияны быыбарга кирен маран отчеттур буохтаах. Билин токуйда кирен бардахпын букулан кирен барах. Ча болун урнавнытын термин ден келлеребит. Онон эһиги бүтэһиктэх хоруйгут Декларация. Декларация. Ылыабыт декларация диэн ылыакка уонна көрүөххайын бу терминнэртэн хайалара быыбарга сыһыана хуой көрүөххайын. Декларация самый сөп наһаа үчүгэй. Дьэрэ төрдүс ыйытыкпытар киирдибит. Бронза Бронзаларың нөпөттө. Икки шанс бар баттысы. Опсенен аан дойду кухнятын төһө билэҕити? Хин билэҕит да? Астыры хөбүлүүгүт? Хөблән ахыры мие хөбүлүүгүт. Ахыры ордоробут. Да? Тебин бир бэм ахырбын ордоробут. Эмин астыбын онна ахыбын. Ото холобура эһиги дьэ бу эмиэ социальный ситимҥэ холобура блогердарга тигин дии. Эһиэхэ хайаан даҕаны фуд блогерин бутахпат эһиги да холобура астуһунан иин көрдөрбөккүт. Мин көрдөрөөчүм. Эн көрдөрөөчүгүн дии. Мин ыл ийэтеттон көрдөрөм Бидеми тоттон. Ото Вова Мин аһыырбын көрдөрөөчүм. Бэйэм хоччабачча астааччым. Уону көрдө кэпсии түсэрэ дии, оруолларгын кэпсээрэ дии. Эн араһына маска иин булаган да. Да? Ону хантан ылаганы десе идеятын бэйэн толкуйдуугун дути образтаргын. Наһаа чүчэ гадалкалаахтын ити Кристина дьүөгэтэ диэн хүрдээ чүчэ баар. Ити тох актерское наблюдение ден. Мен холобура Щепкин атын үрдүкү театральный үөрэхтэр үс сыл үөрэнэм де. Арба даҕаны. Үөрэммитин дии. Аха. Онно буллаанан били нуучалыы эттэххэ актерский сундук диэн понятие бар. Оны туора били киһиэхэ интэриэһинэй көрдөххүнэ эбэһээт ол хундукар уган иһээн холобура эн туттан хаптан олорорун холобура эйгиттэн тугар ылыахпын хэп ытырааттан ылыахпын хэп оны били таҥан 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 образ тахан кэлэр. Сайын съемкаға жабса мына кассеталар вот үлэһэттэр буолан. Аны биһи кассетиби кыгыттар буолан кассеталар бу бова стеналар бар. Онтон жа мин баян сыбардым диир битта. Ол же кытыды баран ол биһи кассеттер битин баян сылар. Онну кем бар да. Онну кеми бар боланлар дии. Кыргыттары күлөбүн болла. Көрүстәктәрен ага биле мин мин хана авар эн касастааккан. Инде пабаны дегел седилерсе. Мин мин хана авар эн онагастааккан. Онагаста бадак бе хүрбеләкпин. Инде она астын дастын болалар. Оны дикте мин устудум. Балахар интернет балахар бара. Сөп жере. Онуха жере аан дойду кухнятыгар сыһыаннаах. Итальянецтар сөбүлүүр астара жере этиңере. Эһниитигэр астар. Плов, кулич, хинкали, паста. 100% паста. Мен Италия дибитим. Да. Дебит. Паста. Хас сыллаах хаһдьыбыкыный? Пандемия иннигэр 19 сыллаах хаһдьыбыт. Онно күүлэйдии да концерт, гастрол. Европа устун Италия, Чехия. Үчүгэй. Онно же тугу хииллер эбитий? Паста. Паста. Рая ми хөбүлэһэҕин. 100% хөбүлэһэҕин. Сөп паста диэтилэр көрүөххайын. Наһаа үчүгэй. Бүгүн үөрүөхпүт иһин эһиэхэ олох аналлаах чубайытыылар кэлэ тураллар да. Доточи бастаан инник. Бастаан инник. Яга биле хуу диэн стааны. Чэрэ бэһис ыйытыыбыт. Быйыл Саха телевидениетин төрүттэммитэ 60 сыла буолар. Бу алтынньы ахсыс күнүгэр бу кэлэр ыйга. Ола улахан бырааһынньык биһиэхэ айар үлэһиттэргэ, то бар бу сахабыт телевидениетин бар үлэһиттэригэр урукку хойукку кэмҥэ үлэлии сылдьыбыт үлэһиттэргэ итиэннэ биһиги биллэн турар эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр улахан бэлиэ түгэн буолар. Саха телевидениетэ төрүттэммитэ 60 сыла буолар. Онуоха маннык ыйытык баар. Саха телевидениетигэр ойуулук диэн тугу ааттыылларый? О. Мультик, реклама, сериал, ток-шоу. Реклама. Өз бире. Арай аны мультик, мультик. Саҥа дүрэһиннэрэ компаниялар буолбаккатын. Хатылыгар Оннук киирэн эрэ киирдэ киирэ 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 дьэ ойуулук диэн. Ото биһиги бастаан хаҕалыыбыт, онтон дьэ наһаа народ туттан барар. Дибине холобура НВК бэйэтин сайтыгар иһин туспа түннүктээх диэн ойуулук диэн баарын өйбөр хаалан хаалбыт ол иһин 100% мультик диэн ойуулук. Раиса на туох диирий? Это сериал иин буолбатах да? Хоох бо. Да. Мультик. Холо тумарык диэн ойуулук иин диэбэт. Хоох. Та быйыл мультик мин оҕолор мультик пää көрөллөр сахалыы переводтаах. Ото реклама диэн хахалыыда туох чиини? Көрдөрөр. Оһо. Туора диэн туспа туспа баар да. Тахта реклама диэн Реклама диэн тылбаастама буотахта. Дьэ. Рекламаланар. Э. Рекламаҕа тохтобул диэччи Хо хо хаҥа тыллаах бар. Сепчанан эһиги хоруйгут? Мультик. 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 Мультфильм, мульткине, мультик. Сөп ойуулук диэн эбит. Көрүөххэйин сөп сыыһа дуо? Мультик диэн самый сөп ойуулук диэн билигин аха биһиги мультига ааттыыбыт. Сөп онуттан биһиги холобур дьэ рекламаны туох диибит диэн угуйук диибит аны. Угуйар. Угуйар. Аха. Эбэтэр реклама да араастаах буолар батта дии холобур наһаа рекламалаабыттары тиийэн көрбүтүн билиэтэргэ ылы аха ойуулук буотаҕай миигин угуйбата онну курдук эбэтэр угуйукка киирэн хаалаҕына онон угуйук диэн реклама диэн буолар хаалар хеп сөп онтон ойуулук диэн мультик онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги сахалыы тылы эмиэ туттан иһиҥ чэ иннигин тураммыт биһиги үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит орто ыйытыыларга дьэрэ Бастакы ыйытыыбыт үрүҥ көмүс мэтээлгэ анчоус диэн тугу ааттыылларый? Приправа, биэрэс, балык, тэллэй. Анчоус диэн Балык. Э бүтүр. Э Балык қайда бол? Биэрэс буолах та. Анчоус диэн биэрэс. Анчоус диэн балык қайда бол? Анчоус балык та. Анчоус диэн балык. Биэрэс э. Биэрэс. Э, қайда бол? Балык, балык. Балык. Анчоус диэн балык та. Да, да. Биэрэс эмиэ баар да дии курдук. Короче, сушеный анчоус эҥин бывает. Аха, а то биэрэс буолах та ол. Мен букуябын ду. Балык, балык, точно балык. Өйдөөтүм мөҕүллээрин да мана. Балык. Оо, үчүгэй толкуйдаан. Ити буккуйар биһитни. Ала буккуйар. Ынанырык убедительный буккуйар. Ынырык биллэрдик буккуйар. Перец, перец бодах точно. Балык, балык аддаха. Соус, анчоус. А, өйдөөтүм соус, балык. Хөп. Сөпсөһөбүн, балык. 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 Аан кэлбит. Анчоус, анчоус, а да, соус, анчоус, анан кэлбит. Балык, балык, точно балык буохта. Балык тиһаныгыт. Хайда балык ен тугегит? Быдаккай. Быдархай баа. Типа креветкообразный буолуохта. Били өрүскэ маннык атаһыҥҥа дьааматтан кэлэн атаххын кичий балыктар. Олор анчоус дииллэр. Эс ол моллюска эм болар. Э, оо. Маннык чи быдархай балыктар баар буолааччылар өрүскэ. Билен кычык. Чэ, оччотугар эһэ бүтэһиктээх хоруйгут. Балык. Э, балык. Вова, оччон балык тиийин Балык, балык, балык. Балык. Тиибит. Биэрэс буотах да? А, балык. Балык. Чэ, балык диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп сыыһа дуо. Анчоус диэн тугуй? Компьютербит баһалыста көрдөр. Биэрэс бол. Балык. Эдьиийим барахсан. Үчүгэй. Аха. Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги буллаҕына маннык айардарга эмиэ саҥа кинигэ таҕыста. Онуоха бу Айгиз Баймухаметов диэн башкир хуруйааччыта Хаалларыма ийэкээ диэн наһаа үчүгэй сэһэнэ бу кинигэ буолан таҕыста. Уонуттан элбэх араас омук тылларыгар тылбаастаммыта. Бу билигин сахалыы наһаа үчүгэй бу бу тулаайах оҕолор барахсаттар бу оҕо иитэр дьиэҕэ түбэһэн баран отто халгыы кинилэр олохторун туһунан эһиги манна билиэххит. Онон элбэх омук тылыгар тылбаастаммыт айымньы диэн оттон элбэҕи этэр. Эп онон хайаан да ааҕыҥ. Мен аабар өссө маны сценариста көрөр булахына мантан халтаан өссө үчүгэй киинэ да уһуллаххытынан наһаа үчүгэй этэ. Онно диэн эһиэхэ бу эмиэ угуйук кэпсиибин айардарга бар. Айардарга элбэх кинигэлэр бааллар. Чөттөн биһиги наһаа үчүгэй оонньууларбыт күндү көрөөччүлэрбит билин эмиэ кылгас угуйукка тохтобул буолар. Сүүрэн тиийэҥҥит холодильникытыттан тугу эмит аста ылыҥ эбэтэр үүттээх чэйгитин кутта охсон кэлин уонна күөх экраҥҥыт иннигэр олоруҥ. Биһигиниин бииргэ буолуҥ. Киһини көрсөллөр таҥаһынан, атаараллар өйүнэн. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркүн өй биэриини көрө олороҕут. Уонна бу бириэмэҕэ биһиэхэ эдэр талааннаах артыыстар, блогердар, вайнердар Владимир Дормидонтов уонна Раиса Прокопьева кытта олороллор. Кинилэр билиҥҥи туругунан доҕоттор үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирсэ олороллор. Уонна иккис ыйыыларыгар киирэллэр. Диэрэ биир даҕаны көмөлөрүн туһана иликтэр, барытын бэйэлэрин билиилэринэн, көрүүлэринэн дьэ киирсэхэ олороллор хэптэн. Чэй диэн тураммыт үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыгар киирэбит. Чөтөн эһи киинэ эйгэтин дьоно билиэххит диэханыбыт эрэнэбит. Ханнык киинэ Оскар бириэмийэтин ылбытай? Дьэрэ. Тихий Дон, Москва слезам не верит, Бриллиантовая рука, Девчата. Тихий Дон, наверное. Тихий Дон. Это Москва слезам не верит, мен туора награда ылбыта. Только наһаа Оскар ботах. Наһаа Оскар ботах не? Тихий Дон буолу. Тихий Дон, да. Хадыр мин инне диһанын. Сөб күндү көрөөччүлэрбит биһиги кыттааччыларбыт толкуйдуу олороллор. Уну таһанатыахпытын баҕарабыт эһиги холобур олох саатахына көмөҕөтүн туһаныахтын сөп. Биэһин биэһин диэн бар уонна тирэх көмө диэн бар. Тирэх көмөнү бүтэһигэр билэр таайбатахпытына туттабыт или эрдэ туттаҕыт? Эрдэ туттаҕыт. Эрдэ туттаҕыт. Холобур биһиги тирэх көмө туһаныахпытын баҕарабыт етиттэ бүттэ. Эһиги ааһаҕыт. Тихий Дон диэн. Да. Аты мин ханаабар биппинэн билгибинэн диэбит күндү. Бу диэн бриллиантовая рука эмиэ. Бриллиантовая рука диэн. Та девчатаны харбахтыбы. Бриллиант мин холобура Гайдай Леонид Гайдай туһунан элбэх документальный киинэ көрбүтүм. Оны оскароносный ин диэбэтэхтэрэ. Алиһин кини уотаҕа буолуо мин ханаабар. Да. Слезам не верит эмиэ хуох этэ көрбүтүм. Девчата эмиэ көрбүтүм. Тихий дон болу. Тө тихий дон диэбит. Болу. Чэ итэҕэйэбин диэбит. Ата көмөҕүтүн туһаммаккыт да чоно олор. Эсе даҕаны өрүҥү ыларбыт түөрт вопрос бар. Де? Оттон эһиэхэ икки көмө бар. Икки көмөнү дьиэҕэ дьэ барар гына. Тутта эбитэ биири. Аны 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 иккиэннэрэ хаалыктара. Москва дуу, эбэтэр Тихий Дон. Ата Москва слезам не верит наһаа Оскар ылбатаҕа. Баһалаах. Бриллиантовая рука эмиэ. Ал эрэн очоо Тихий Дон, девчата точно ылбатаҕа. Девчата, очоо Тихий Дон ба? Тихий Дон не хочу. Тихий Дон. Көмөл баккыт да. Көмөл баккыт да. Эһэмили туох чечигити буккуй хатыр уна андука хатыр биллер баа диэбит. Наоборот, убедительный баа диэбит. Э, да, ини Ини итэҕэтэр баа дик. Э, да. Булкуйаҕын. Э, хата үчүгэй баа үөрдүм дьэ. Ой, хата миэхэ Оскар да биэриҥ эрэ диэн. Чэрэ онон оҕолор. Тихий Дон. Тихий Дон. Тихий Дон. Тихий Дон буолбатах буоллаҕа хайыгыный? Хайыхпын это дьиэр бар. Чэ, көмө чал баккыт туһамаккыт имэҕитин. Аха. Чэ, хаами бүтэһик ыйытыым. Ханнык киинэ Оскар бириэмийэтин ылбытай? Бу ааттаммыт киинэлэртэн. Тихий Дон. Тихий Дон. Раиса сөбүлэһэҕин? Эт тылгынан олох. Сөбүлэһэбин ха. Сөбүлэһэҕин. Сөп. Чэ, онон биһиги ыллыбыт Тихий Дон диэтилэр. Сергей Герасимов киинэтэ. Ханнык киинэ Оскар бириэмийэтин ылбыт? Оттон доҕоттор, биһиэхэ бу Россия киинэлэриттэн олох аҕыйах киинэ Оскар бириэмийэтин ылбыта. Мин билэрбинэн үс. Онтон биирдэстэрэ манна баар. Эптэ. Девчата диэн киинэ бу Челюкин киинэтэ Юрий. Наһаа үчүгэй киинэ олох Аргентинаҕа олох аатырыан аатырбыта. Эптэ улахан наҕараада тиксибитэ. Бу сеп да. Олох маннык тардалар дии билимини. Сеп. Чэ, онон тардан бүттүм. Ыксыыр булахана септөөх хоруй биэрэбит. Чэрэ. Право на ошибку, да? Право на ошибкаламмаппыт даже бүттүбүт. Ити эппитим же туттубуккут эбитэ буоллар. А, уже ылбаппыт. Уже бүттэ. А, ах, Москва слезам не верит, бу да бүттэ. Ага. Москва слезам не верит ылбыта доҕоттор. Владимир Меньшов киинэтэ, хэпта. Онтон аан бастаан 1906 сыллаахха Федор Бондарчук, Сергей Бондарчук «Война и мир» ылар. Онтон дьэ бу «Москва слезам не верит» ылар. Уонаттан кэнники Михалков «Утомленный солнцем» диэн киинэтэ ылар. Хэп онон дьэ эдэр артыыстар өссө үүнүн сайдан да хэп өссө үүнүн сайдыҥ элбэх киинэтэ устуҥ уонна тэһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Инигин туран тэһиэхэ чэ бронза мэтээли олох бронзалаахпыт. Бронза мэтээллээхит кэлиҥ баһаалыста жүгэһэ хэп Арый да хомойдугу пыла тойда эдэ хатаабытым эһиэхэ көмөҕөтүн туһаныҥ диэм. Хэпте дьэрэ Владимир Дормидонтов молодец. Хэпте уонна Раиса Прокопьева Рая. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ. Олох наһаа хомойбут курдук булан хаалым диэн. Хотон хомойбакка. Оонньуу ата оонньуу оҕолор хэпте. Оонньуу ата Москва не оонньуу. верит. Уонна бу хаалларыма ийэкээ диэн наһаа үчүгэй бу айардар кинигэлэрин билин эһиэхэ угуйуктаабыт кинигэбин эһиэхэ бэлэх уунабыт. Уонна олох этэргэ дылы аан аһылынна, суолу биллигит, өссө дьэ аныгыскыга олох эрэх-турах кэлээн кыттаарыҥ уонна олох оннук да кэлиэхтин сөп. Бу сыл тухары бу сааскыга диэри кэлэр 2024 сыл бэс ыйыгар диэри буолар. Онно дьэ кэллэххитин да мин үөрэ-көтө көрсүөҕүм. Чэ, эһиэхэ айар үлэҕит истиилэри баҕарабыт. Махтал эһиэхэ эмиэ. Кытаатын кандидат киинэ артыыстарга сөтөгүл эҕэрдэ барҕа махтал буолуохтун. Ол курдук Раиса Прокопьева уонна Владимир Дормидонтов биһиэхэ кытыннылар. Чэ, бронза мэтээллээх бардылар. Дьэ, этэрбит биһи били холобур эдэр ыччаттар дьэ кырдьык элбэҕи өссө да үлэлиэхтэрин наада, элбэҕи ааҕыахтарын, билиэхтэрин, бэйэлэрин эйгэлэрин эмиэ дьэ үчүгэйдик чинчийиэхтэрин дөһөп, чиҥэтэн үөрэтиэхтэрин сөп диэн этиэхпин. Чэ, инники туран иккис кыттааччыларбытын баһаалыста үөрэ-көтө көрсүө. Хайын кимнээх кэллилэр баһаалыста киириҥ иккис кыттааччыларбыт. Оу, дьэрэ эбэлэр табаарыстар кэллилэр. Сөп, манна булаттан мин биһиэхэ кытта сылдьыбыт табаарыс кэллэ. Хэпичэрэ Григорий Местников. Аха, уонна Прокопий Сафрониев. Аха. Чэрэ, Григорий көпсээ кыратык. Эн студия сылдьан кэллин этэ хайда этэ? То мин Строй строй отряд кудук таҥастаах кудук өйдүүбүн. Строй отряд дьоммун сылдьыбытым. Аха. Оттон үс сыл анараа өттүгэр. Хас сыл? Үс сыл. Үс сыл анараа өттүгэр. Кидинче үл бааллаах. Саҕатыгар кэлбитим оннаттан. Билигин этэҥҥэн то магистр үөрэхпин бүтэрэн, магистратурун эбии бүтэрэн үлэлээх киһи буолан. Кэлэн олороҕун дии. Оннук сон. Сөп. Ааспыт сиргэ хайдах ситиһиилэнниҥ этэй оонньууга? Атын кыһыл көмүскэ Аа, онон кыайын ол аҕай хардыынан хаалбыккыт да, арба оннук оннук баар этэ дии. Чонон бүгүн дьэ кытаатабыт. Сөп дьэрэ табаарыһын Прокопий Сафроньев бэйэм билиһиннэр эгаратык Прокопий. Тон мин эмиэ кытта сылдьыбытым. Аха. Былырыын быһылаабата. Арба даҕаны, кыдьык даҕаны. Аха. Уну эмиэ сүүдү кыттыбытын. Отон орто диэххэ. Да? Үрүҥ көмүскэ биир ыйытыынан тиийбэтэх. Тиийбэтэх хаччы. Оннук баар этэ. Аха. Буоччанын бүгүн олох кыайардыы настройдааххыт. Оннук курдук. Эп, аха, мунаттан кыдьык финалга киидэхин хаччы булуйте. Харчыга хаччы ыларга түшүө баа буллай. Бу билигин уустук кэмҥэ кимҥэ баҕарар хаччы наада диэбит. Ону бэйэҥ билиигинэн, өйгүнэн ылар диэн өссө үчүгэй буллаа диһэ. Эһиги оонньуу быраабытын оттон эндэпэккэ билэҕит. Уонна оттон дьэ оонньуубутун саҕалыаҕын оччоҕуна. Чэрэ, бронза мэтээл. Так, дьэрэ, уолаттарга бастакы ыйытыыбыт маннык. Ханнык ааттаах сибэкки баар? Сибэккилэри төһө билэттигитий уолаттар? Дьиэ сибэккилэрин төһө билэттигитий? Ата иһин холобура дьиэ сибэккилэрин чугас дьоннор үүннэрэр буолан билэр буллахпыт Онтон Мин ордук хонуу сибэккитин бул. Дьиэ сибэккитинэн. Чэ, онон бронза мэтээл бастакы ыйытыыга биһиэхэ бронза чэпчэки ыйытыылар. Ханнык ааттаах сибэкки баарый? Сентябрист, октябрист, ноябрист, декабрист. Ыарахан буолла да? Ыарахан бар. Тан токуйдуохха. Октябрист, декабрист. Сентябрист. Тух диэн? Атын? Билэбин иин диэбитиҥ. Хороҕор оттон маннык биһиэхэ бастакы ыйытыы ыарахан буолан биэрээччи, онтон чэпчээн барааччы. Көмөҕүт баар, көмөлөрү умнумаҥ, табаарыстаргыт саамай үтүөтүк күндүтүк саныыр буолуохтааххыт кинилэри. Ааһай, иде. Билэр этим даҕаны наһаа маннык сибэккилэр билбэт этим. Да. Ота маннык хаҥаран көрдөххө диэн туо барсар курдугуй. Примерно тан быһа баралаан көрдөххө декабрист буолла да? Ким? Декабрист. Сентябрист диэн чахчы хуох буолуохтаах. Октябрист диэн олоҕатын буолуохтаах. Ноябрист диэн иһиллэрэ да хайдаҕара быһыла. Декабрист диэн туора баар этэ быһыла. Декабрьга тыллар хибэкки ду хайдах тугура диибин. Онтон холобура тыл оонньуутунан да холоон көрдөххөтөн бэйэтэ даҕаны барсар курдук революцияҕа игин сыһыаннаах. Чэ хэп, онон мунньахтаан бараҥҥыт туох диэн түмүккэ кэллигитий? Декабрист. Те декабрист диэххэ. Декабрист диэх. Ханнык ааттаах сибэкки баар диэтилэр? Уолаттар декабрист диэтилэр. Көрүөххэйин сөп ты сыыһа дуу. Арай сыһай. Оло куттанан лыгыт. Декабрист диэн наһаа үчүгэй сибэкки бар. Онуттан эмиэ интернетке киирэн көрүҥ. Эппикки курдук ахсынньыга сибэккилэнэр тыллар наһаа үчүгэй. Отут тоҕо кини дьэ ала үчүгэй ахсынньыга сибэккилэнэрий диye тоҕо етер кини Бразилияттан төрүттээх эбит. Ону Бразилияҕа ровно үүнэр кэмэ эбит. Ол иһин биһиэхэ декабрьга үүнэр. Чэ, үчүгэй баайдык билистибит. Билин кылгас эмиэ угуйку тохтобул кэннэ оонньуубутун салгыахпыт. Киэһэ аҕыс чаас буолла, уонна бу бириэмэҕэ эһиги өркүн өй биэриини быһа эфиргэ көрө олороҕут. Оттон өскөтө эһиги куоттаран кэбистэххитинэ, биһиэхэ киэһээҥҥи программаҕа эмиэ баар буолуон сөп. Уонна оттон маны эһэргэ эһиги бу интернет ситимигэр эмиэ булан көрүөххүтүн сөп. Ол гынан баран биллэн турар маннык быһа эфири тута миэстэтигэр көрөр, тэҥҥэ ыалдьар быдаһын үчүгэй буолааччы. Чэ, биһиэхэ бу эдэр уолаттар кытта олороллор, ол курдук Григорий Местников уонна Прокопий Сафронеев. Кинилэр бу өркөн өй оонньууга иккис кыттыылара. Онон дьэ бу һырыга дьэ хайдах буолара эбитий. Бронза мэтээл иккис ыйытыыга киирэбит. Бастакытын аастыбыт. Чэрэ иккис ыйытыкпыт маннык диэн. Барыттын бар эпипи курдук көмүс күһүн диэтибит бат дии. Көмүс күһүн олоробут. Билигин сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ диэбит курдук олус кэрэ көстүүлээх кэмҥэ олоробут. Көмүс күһүнү ким Ачей очарование диэн уустаан ураннаан хоһуйбутай? Сөп. Манна баһаалыста сыыһа баран хаалбыт, баһаалыста көрүҥ эрэ, күндү көрөөччүбүт, ону баһаалыста манна болҕомтоҕутун уурумаҥ. Ачей очарование диэн ким уустаан ураннаан эппитэй? Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Николай Некрасов уонна Сергей Есенин. Так, оттон. Очей очарование диэн ким эппитэй? Ким эппитэй? Кыра оҕо диэн алын класска бар буолааччы. Бухахан. Онтон ким эбите буолла? Есенин буотаа буолла. Есенин буолбатах буолуон сөп. Некрасов эми чахчы буолбат. Ол эбитер Лермонтов эбитер Пушкин. Сэрэйдэххэ Пушкин буолуо дии. Тохта, тохта. Толкуйдуохха. Очей очарование. Ким ким не куһаҕан этэй? Сөп, сэрэ. Туора пора индиннаата да. Туора дивно эхо. Осенняя пора диэн этэ. Аны курдук этэйе. Онон эһиги хоруйгут көмүс күһүнү ким очей очарование диэн уустаан ураннаан хоһуйбутай. Сөп, сэрэ. Тахтара. Уолаттар туос яһанаа кэллигиний? Аты тус бэйэм Пушкин диибин. Ол доҕорум эппитин. Ону Прокопий туос сиирий? Оттон Пушкин буолан хэп Мороз и солнце эгин диэбит айылҕаны хоһуйуон хэп Лермонтов буоллаҕына. Чэ, Пушкин диэххэ. Гриша эрэниэххэ. Пушкин диэтилэр. Сөп, онон биһи Пушкин диэн ыллыбыт. Аха, онуттан хайдах эрэ олох үрүҥ көмүс мэтээлэ иириктерин кудук буолбуттар да. А, да араттан усуг оҕосы. Ата Дьигинэн Дигер билиэххэ хабета же. Билэбит. Олар анта билэбит эрээрэтэн. Холобура манна эфирге киирдэххинэ олох. Билэргин да билбэт буолуоххун хэп диэбит курдук. Манан баран тын. Чэбиһи ыллыбыт. Чэ, ыллыбыт. Тыл барда, бас барда. Онон дьиэлээтэхпинэ дьиэлик. Аха. Көмүс күһүнү ким очей очарование диэн уустаан ураннаан хоһуйбутар Пушкин диэтилэр, Александр Сергеевич Пушкин. Онон дьэ көрүөххэйин. Оттон Сыһа булу да. Дьэ, Александр Сергеевич Пушкин. Ким пора диэбэ, унылая пора. Очей очарование диэн. Дьэ, олох уолаттар үчүгэй икки ыйытыылар үчүгэйдик аасталар, биир да көмөлөрүн туһана иликтэр. Үһүс ыйытыкка киирэбит. Одуоха маннык, дьэрэ. Бу фрукталартан хайалара цитрус буолбатаҕый? Дьэрэ. Апельсин, манго, лимон, мандарин. Тон цитрусовыйдарга холобура апельсин чахчы киирсэр дьэ. Лимон Лимон эмиэ киирэр. Мандарин уонна манго. Цитрусовай диэн хайдах арахсалларый? Бөтө мөтө бэйэм цитрусовай диэн маннык амсайдахха маннык аһыы биэрэр диэн толкуйдаахпын. Ура апельсин, лимон оннуктар булла дьэ. Апельсин, лимон, цитрусовайдар. Цитрус диэн туох тылай? Сок ыгыллар фруктата диэн буолбатаа буолуо да. Онтон оннук буолуо дьэ дьиҥэр. Цитрус. Манна ананас иин киирэр буолуохтаах. Манго диэн хайдаҕай? Манго диэн туох дии? Саһархайдаҥа өҥнөөх. Аа. Минньигэс соҕус амтаннаах. Цитрус диэ. Так. Дьэрэ. Чэ, манго уонна мандарин икки ардынан бу дьэ. Билин биэһин биэһин ыллахпытына итиккэн хаалаллар. Хаарда ылан кэбиһиэхпит диэбит. Манго. Манго да мандарин. Цитрусовайга кирсэр кирсибэт. Так, дьэрэ уолаттар уустилэр, онуттан дьэрэ. Туох син санаа кэллигитий? Эбэтэр көмөҕүтүн туһаныахатын сөп. Туох син быһаардыгытый? Туох диэбит? Манго диэбит эбитэр. Манго, манго. Мандарин эбит. О, кыра оҕо эгин хиэ уохтаах эн диэби курдук. Буолла да. Антон мандарины хиллер да кыра оҕо. Хиллер. Гынан баран цитрусовайга киһи аллергиялыан хэптиэн батта дьэ. Мандаринтан аллергиялыылар батта. Буолуон Хаҕар. Буолуон сөп. Эмиэ апельсин курдук. Элбэҕи сиэтэххэ буолуон сөбө буолуо. Манго диэн. Манго буолуо. Чэ манго диэххэ. Манго диэн көрүөххүттэн. Хаатар билбэт фрукта диэн үйэбэр. Да? Атын туга суох быһылаах наһаа. Барын дьиэбэр эй үлэм кэннэ дьиэбэр олорон эрэ как раз манго суогун испитим. Олох өйдөөн көрбөтөм сытырсуу эрэ суоҕар эйэ. Да? Ато холобур лимон суогунгар маарынныыр дуу, апельсин суогар маарынныыр. Минньигэс туаһыыды диин. Ты мені газированный был, аты. Чеп, чанан эхе хоруйгут, бүтэһиктээх хоруйгут. Манго. Манго диэх. Манго. Манго диэн эмиэ ыллыбыт. Оннуттан дьэ Гриша, авна Проня да. Дэрэ. Манганы чач өдүк бу диэҥҥэ билбэппит диэтиттэ. То мин билдем итак хебитим бул. Да? Фруктан улаханнык хебеп. Чэ билин билиэххит хепте үчүгэйдик. Өйдүү олоххут тухары өйдүү ханыы диэххит. Киһи олоҕор тухары хыыстаанын тукайын умнубат патта дии. Эй. Чэ. Онон чэ баһаас сөптөөх хоруй көрүөххэйин. Устук олос вопрос. Киирсибэт, аха. Билигин дьиэбитигэр аймахтарбыт көрө олороннор эмиэ. Бэ оннооҕор киви киирбэт эбит цитруска. Майгынныыр эрээри ди. Атын Хайда кини отон отон диэҥҥэ киирсэр эбит. Эп да. Чэрэ уонна төрдүс ыйытыкка киирдибит. Олох боруонсабыт кыдьык бүгүн туота ыараабыта диэби кудукчи. Саамай элбэх суруйааччы үөскээбит улууһа ханныгый чэрэ? Ону таайыҥ эрэ. Бүлүү, Чурапчы, Таатта, Мэҥэ, Хаҥалас. Саамай элбэх суруйааччы үөскээбит улууһа ханныгый? Бүлүү, Чурапчы, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас. Табанна Таатта улуу дии. Таатта улаа дии. Оттон Аюмскай, Кулаковскай, онтон Суорун Омоллоон игин төрөөбүт дойдулара. Таатта болор улаа. Сөп. Оттон уолтар бэйэҕитин кыратык билиһиннэриҥ эрэ сүбүдэ хантан хайа улуустан төрүтээхтик бу улуус туһунан ыйытыыга. Ата мин бэйэм Нам Нам Хамаатыттан төрүттээхпин. Онтон Прокопий. Мин Горнайтан Кэптин диэн бөһүөлэк. Сөп. Дьэ, онтон дьэһэ ханаҕатыгар саамай элбэх суруйааччы үөскээбит улууһа ханныгый? Бүлүү дуу, Чурапчы дуу, Таатта дуу, Мэҥэ Хаҥалас дуу? Таатта. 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 Ылабыт. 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 Чэрэ Таатта улууһа диэтилэр. Онон дьэ көрүөххэйиҥ саамай элбэх суруйааччы үөскээбит улууһа ханныгый диэҥҥэ Таатта диэтилэр. Сөп да сыыһа дуу? Саамай сөп. Биһиги сахабыт литературатын классик суруйааччылар улахан аҥаардарын кэриэтэ Таатта улууһугар төрөөбүттэрэ диэн. Сөп. Онон Григорий өчүтүгэр Нам улууһун Хамаҕатыттан төрүттээхпин биир дойдулаам эбиккин. Сөп. Ото мин эмиэ төрдүм Хамаҕатта дьиҥэр. Эп төрүттэрим бары Хамаҕатталар. Бэйэм оттон киирим түспүт сирэ уонна улааппыт сирим иккис хомустаах. Онтон тоҕо бар өбүгэлэрим бары Хамаҕатталар. Ону бүгүн арба үөрүүлээх онуннаахпын. Ол курдук биһиги өбүгэбит Николай Белоусов диэмин өбүгэм хос-хос эһэм кини аатынан уулусса арылынна. Оны эмиэ үөрүүбүн үллэстиэхпин баҕарабын. Кини үлэтэ отто биллэр муосчут киһи, 19 үйэтээ киһи. Кини үлэтэ билигин Лондоҥҥа Британскай музейга бар, уонна Санкт-Петербурга Российский этнографический музейга бар. Эп, онон биһиги аймахтарбытынан, эһэлэрбитинэн, өбүгэлэрбитинэн киэн туттабыт. Чэп. Чэ, инде дьон тураммыт биһиги бүтэһик ыйытыы кэлэбит. Бронза металл бүтэһик ыйытыы. Саха норуота сөбүлээн ыллыыр ырыата. Чэрэ. Аҕам алааһа, ийэм алаадьыта, эһэм өтөҕө, эдьиийим мичээрэ. Аҕам алааһа. Аҕам алааһа. Э? Ийэм алаадьыта диэн норуот махталлыыр дьон истибэтэҕим. Эһэм өтөҕө диэн эмиэ. Дии. Эдьиийим, эдьиийим мичээрэ диэн. Аҕам алааһа буоллаҕа дии. Аҕам алааһа. Аха. Аха, онон эһи бүтэһиктээх хоруйгут Аҕам алааһа. туох да көмө туһаммаккыт, тирэх көмөнүн туһаммаккыт. Оттон норуот барта сөбүлээн ыллыыр ырыата диэн буолла да сразу оннук аҕам алааһа диэн ырыа. Аҕам алааһа диэн. Онон Прокопита Григорий аҕам алааһа диэн эттилэр. Билэҕит мелодиятын? Билэбит, гынан бы ырыһыт ботахпыт. Да. Чэ, онон баһаалыста көрүөххэйин сөп ту сыыһа дуу аҕам алааһа диэн эттилэр. Билигин маннык буолуохтаах. Эҕэрдэлиибит наһаа үчүгэй. Хэптэ дьэ Анастасия Анастасия Николаевна Варламова суруйан хаалларбыт аҕам алааһа диэн ырыата дьэ чахчы даҕаны бу ырыаны билбэт киһи диэн суох. Сөп, онуттан бу ыйга Анастасия Варламова аатынан дойдутугар дьэ Мэҥэ Хаҥаласка ырыа күрэҕэ буолаары турар. Кини быйыл үбүлүйдээх сааһа. Хөп да, үбүлүйдээх сыла. Хөп. Онон дьэ аҕамалааһа диэтибит. Онуттан бронза металлга хаамы сөптөөх ыйытыы бүгэлле былаата чэпчэки ыйытыы диэтиттэ. Аха. Чэнийин туруму билигин биһиги үөрэ-көтө орто ыйытыыларга дьэ үрүҥ көмүс мэтээллэргэ киирэбит. Баһаалыста. Григорий Местников уонна Прокопий Сафрониев кытталлар. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыга. 14 дойдуну кытта кыраныыссалаһар. Аҕыс часовой поястаах дойдуну ааттааҥ. Кэрэ Казахстан, Россия, Кытай, Монголия. Онтон манна холобура часовой поеһынан толкуйдаан көрдөххүннэн биллэн турар Россия буллаайы. Холобура Самый элбэх часовой поястаах. Самый элбэх часовой поястаах. Самый улахан дойду иһин бир самый элбэх часовой поястаах болар будет. Холобура саҥа дьылбыт Саҥа дьылы хаста да көрсүөх. Саҥа дьылы хаста да көрсүөх. Холобура сөмөлөккө олорон эмиэ хатаалаадахына аҕыста саҥа дьыллыах хаһап булаа дьэ. Адиантан сөптөөх эппит биһ хоруйбут на Россия. Россия. Бу атын дойдулар эмиэ улахан баайылар бу кыһайын да жаха киэҥ куоҥ. Онтон холобура балар киэҥ да буолбуттара иһин часовой поездтара кыра буоллаа дьэ. Наһаа аҕыс часовой поезд буола буолла. Часовой поезд баппата чахчы буоллаа дьэ. Онтон 14 дойдуну кытта кыраныыссалаһан турар буоллаҕына Россия эрэ буоллаа дьэ. Россия. Россия. Россия диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп тус сыыһа дуо. 14 дойдуну кытта кыраныыссалаһар. Аҕыс часовой поястаах дойду ханнык дойдунуй? Россия диэтилэр. Көрүөх хайын. Самый сөп эҕэрдэлиибит уолаттар наһаа үчүгэй. Чахчы улахан модун Россия да улахан дойдуга биһи олоробут. Сөп. Чэрэ икки сыйтыга киирэбит, икки сыйтыга киирэбит, онуоха маннык. Нуучча биллэ суруйааччыларыттан хайалара Саха сиригэр кэлэ сылдьыбатаҕай? Сылдьыбатаҕай да. Сылдьыбатаҕай. Чэ көрүҥ эрэ. Бестужев-Марлинскай, Чернышевскай, Короленко, Чехов. Александр Александрович Бестужев-Марлинский, Николай Гаврильевич Чернышевский, Владимир Галактионович Короленко, Антон Павлович Чехов диэн толору ааттыы кыдьык. Балар ааттарынан биһиэхэ бары уулуссалар бааллар. Ол гынан ким эрэ кэлбэтэх да буоллар, кини уулуссата баар. Суруйааччылар. Чернышевскай кэлэ сылдьыбыта. Бестужев Марлинскай кэлэ сылдьыбыта. Короленко. Короленко ведь это Чехов ведь. О, Чехов кэлбэтэх. Чехов кэлбэтэх буолуон эбит. Антон Павлович Чехов. Манна хайы кэлиэ. Хайы кэлиэ дьибиттер диэн аңылар тоҕор это. Атын кинилер Балар тоха кэлбит буолуохтан. Олор Бестужев Марлинскай туохха революция кэмигэр кэлэ сылдьыбыта. Чернышевскай быллаана ссылкаҕа буолуо да. Ссылкаҕа эн кэлбит буолуохтарын Так, Короленко. Короленко эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Чехов. Чехов кэлбитин туһунан мин биирдэ да истибиппин өйдөөбөппүн холобура. Чехов манна баар этэ игин диэбит. Это уулусса да баар. Аты баар атын Чехов буолуо. Лермонтова эмиэ баар дии холобура. Баар эмиэ. Лермонтов кэлэ сылдьыбатаҕа. Антон Чехов. Буолуон сөп дии, хэрэйдэххэ, ол хэрэйдэххэ. Чехов, Чехов. Дьэ маннык биллэр дьон кэлэ сылдьыбыта иһин биир туора хуолу хаалларар. Холобура, Михалков кэлэ сылдьыбыта эмиэ биллэр дии. Ол биллэр. Биллэр көстөр. Сергей Михалков, Сергей оҕо Михалков. суруйааччыта. Тааттаҕа кэлэн барбыта эҥин биллэр. Холобура, буолар эмиэ киһи кулгааҕар холобура киирэллэр, иһиллэллэр диэн. Чехов кэлэ сылдьыбытын мин биирдэ да истибэтэҕим. Чехов кэлэ сылдьыбытын холобура. Ата Короленко кэлэ сылдьыбыта дуо? Короленко бар булун хөп дьииннэ. Короленко. Короленко ду Чехов. Чехов кэлбэтэҕэ. Булун хөп Мин эбин Чехов диэн ханыыбын. Короленко. Чэпчэрэ бүтэһиктээх хоруйгут. Чехов Чехов. Чехов диэтигит. Кини кэлэ Көмө туһаммаккыт. Туоне. Пока хок туһаммат туһаммаппыт. Ата бу иннинээҕилэргэ мин көмө олох маннык этэ хатаабытым дии. Олох истибэтэхтэрэ дии. Ханна баары билин дьиэлэригэр олороллор. Оттон туох буоларынан баран иһиэххэ. Биһи Чехов диибит. Чехов тиий син биир. Ой, олох киһи олордо. Хаха ньоҕой оҕото сөнөҕө диэн манна болороллор эбитчэ. Эһэптэ. Онон сөптөөх хоруйгут эһиэнэ бүтэһиктээх хоруйгут Антон Павлович Чехов. Антон Павлович Чехов ыллыбыт чэбиттэ. Антон Антон Павлович Чехов Сахалин туһунан айымньыларын аахпыккыт? Сахалин. Онтон Сахалинта бу турдаҕа дии хахан ире. Аатыгар да Сахалин. Сахалин. Чэ буоллун. Чэ буоллун. Чэ, көрүөххэйиҥ. Чэ, үөрдүлэр ээ. Так, отон Короленко хаһан кэлэ сылдьыбыт? Короленко хайда диэн Аммаҕа ыалы дойду баар дии, этэгил хайда баар дии, беседката баар. Эмиэ оттон бэйэтин кэмигэр ссылка кэлэ сырыттаҕа ити. Дети подземелья диэн мунна туох ханнык айымньылаайты слепой музыкант вот. Вот. Онтон холобур Чернышевскай Бүлүүгэ кэлэ сылдьыбыта, Бестужев Марлинскай манна Дьокуускайга. Хэп Антон Павлович Чехов хомойуох иһин биһиэхэ кэлбэтэх. Кэлбитэ төһө буолар хайаан да туора хоруйу этэ. Туора иһин бир буол хаалыктаат. Наһаа үчүгэй дьон. Чэр онон үһүс ыйытыыбыта киирдибит. Чэрэ үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыга 1902 сыллаахха арыйда бэттэх кэлэбит сүүрбэһис үйэҕэ. 1902 сыллаахха Уиллис Карьер киһи олоҕун тупсарарга тугу айбытай? Эһиннигит диэр варианнара холодильник, стиральная массыына, кондиционер, микроволновай оһох. Чэчэ тылбаастаатыбыт. Холодильник кини туох дьиэ хоһөбүй? Тымнытар диэх хоһөптө. Сууйар массыына диэн, таҥас сууйар массыына наһаа уһун баппат барыта. Ол инник буолла. Холодильник, стиральная массыына, кондиционер, микроволновай оһох. Бары туттар тылларбыт, техникалар, баһаалыста. 902 сыллаахха. 902-ге тугу оҥорбут булуохтарын сөбүй? Микроволновай оһох буолбатах. Сэбиэскэй Микроволновай ари кэннигэ оһох Кэннике айыллыбыта, кэннике айыллыбыта. Стиральная эми онтон холобура токуйдаан көрдөххө эми оннук буолуо дии. Хойукка илиинэн Хойукка да илиинэн хуна хуйаһыртахтара диэттэн. Кондиционер. Так, кондиционер, кондиционер эми кэлиҥҥи буолуохтаах. Холодильник буолуон сөп эбит да? Холодильник отон буолуон сөп. Кондиционер технологията арааһынай атын. Холобура маннык да курдук хача. Кондиционеры туохха туһаммыт буолуохтарын сөбүй? Ура киһи олоҕун чэпчэтэр. Киһи олоҕун чэпчэтэр. Тупсарарга. Тупсарарга. Холодильник буолан 902 сыллаахха. Холодильник дьигинэн кондиционер кытта үлэтэ биир. Атта эмиэ холодогеннаах, мотордаах. Так. Ханатабыт эһиэхэ чэпчэтиилэр бааллар, көмөлөр. Стиральный чахчы буолбатах. Микроволновкаттан кэнниги хала соҥолонна. Холобура 1902 сыллаахха төннөн да көрдөххө. Бу манна уже харабыллар бааллар этэ. Военный 905 сыллаахха. Онон паарыгын баһылаабыттара. Так. Чэрэ. Көмөҕө туһанаату этэ этэҕит тоҕоруйгутун. Хайаабыт дии. Хайдах набытый Көмө Ханнык көмөнү ылаҕатый? Тохта. Бэрэ, хайдах гынабыт? Уиллис Карьер диэн киһи дьэрэ. Карьер диэн аттах туумит план. А, мин эмиэ холобура ник ааттаах бренд холобура. Хим бир бар булуктаах айбыт киһи аатынан ди. Карьер. Токуйду хадаатым эрээри. Карьер диэҥҥэ майгыннаттым эрээри. Олох атын булла дии. Так, холодильник, кондиционер. Кондиционеры скорее туойн күүһүрэн. Чэ, этиҥ оҕолор. Билин бириэмэбит, быһа филбит бириэмэтэ бүтэн эрэр, онно этиэхтээх чэрэ. Чэрэ, хайдах набытый? Транспортировкаҕа туһалыыр гына арааһа холодильник айбыт. Холодильник диэххэ чэ. Эбэтэр көмөҕөтүн туһанаҕыт. Тирэх көмө алабыт эбитэр. Ну, чэрэ. Чалыкка, дии. Чэ, тирэх көмө алабыт. Ата холодильник диэбиккит. Отон баҕар сыыһа буолан хаалла. Баҕар сыыһа буолан хаалла. Да. Ача тугу тугу туһанар болуутуй? Тирэх көмөнү да? Тирэх көмөнү ылыахха уоннаттан холодильник диэн көрүөххэ. Сөп, чэ. Оччоҕуна иһиттигит, аха, ол курдук уолаттар көмөх тирэх көмөнү туттар буоллулар уонна холодильник диибит диэтилэр. Сөп, баһаалыста компьютербит көрдөрүрэ. Кондиционер. Кондиционеры айбыта. Дьэ Уиллис Карьер дьэ кондиционеры айбыта эһэпта. Муната эһиги бу көмөҕүтүн туһаммыкка хайдахтаах курдук үчүгэй. Батта. Батта. Сөп. Сөп. Уонаттан билигин Чэ, бу бириэмэҕэ биһиги чөтүөр оонньуубутун түмүктүүбүт. Аха, ол курдук эһиги аныгы сырыыга кэлэҕит уонна үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыыттан барыаххыт. Биир хаам үчүгэй көмөҕүтүн туһанныгыт. Эбэтэ онон өссө даҕаны кыһыл көмүс мэтээлилэргэ өссө да кыах баар. Эбэтэ үчүгэй, үчүгэйди бэлэминэн кэлээриҥ. Бүгүн бастакы биэриибит бу телевизионнай сезоҥҥа иннигинэн гынан бары даҕаны били туох курдук арыйт даҕаны аха атан хаалбыппыт аха тылбыт өспүт да таххан испэт курдук ханаабар эбэтэр баҕар бэйэм ханаабар эбитэ дуо бэп онуттан аныгы сырыыга өссө буолуо дииллэр буоллаҕа дии чэ биһиэхэ өссө төгүл санатабыт Григорий Местников уонна Прокопий Сафронеев кытта кэлиэхтэрэ күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ оттон бу кэлэр өрөбүллэри олус туһалаахтык сэргэхтик атаараргытыгар баҕарабыт. Онтон хас бээтинсэ ахсын киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ бириэмэтэ хаһан да олоруйбат саха телевидениетигэр өркөн өй диэн билиини тургутар биэрии буолуоҕа бу эфиргэ. Хойутаабыт буоллаххына эмиэ оттон анаҕатын түһэримэҥ биһиги НВК сыһыарыыбытыгар да киирэн көрүөххүтүн сөп, куйаар ситимигэр да киирэн көрүөххүтүн сөп. Кыттыан баҕалаахтар бука баһаалыста ити иннигитигэр көрөр аадырыска бэйэҕит сайаапкаҕытын хуруйан хаалларыҥ. Ааккытын, суолгутун, түлүпүөҥҥүт нүөмэрин барытын ыйан хаалларын өчтөр биһиги редактордарбыт эһиэхэ эрийэн кэлиэхтэрэ. Сөп, инньэ диэн тураммыт эһиэхэ сөтөгүл барҕа махтал диибит, аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит. Чэ, ити курдук эһиэхэ олох ситиһиилэри баҕарабыт, уоттан үчүгэй бэлэмнэн кэлээриҥ. Аа, уонна оттон аныгыскыга үчүгэйдик кыайарга. Сөп да? Чэ.